サイレント漫画オーディションコミュニティチャンネルイェイ。皆さんこんにちは、もっちです。Hey guys, your guide, 太陽。さて、今回も、第5回サイレント漫画オーディションのテーマについて、もし漫画家の先生と漫画編集者が打ち合わせをしたら、どんなアプローチをしていくかをシミュレーションしたいと思います。テーマに悩んでいる人たちはぜひ参考にしてください。We'll continue the simulated meeting that would happen between a manga creator and a manga editor.This is a straight-to-the-point topic that will help you draw a better story for Silent Manga Audition Round 5. We'll begin with a quick recap. 第5回のテーマは、友情とコミュニケーションツールの2つ。この2つのテーマを組み合わせて、1つの物語をサイレント漫画で描くという実践的な課題です。Friendship and communication tool are the two themes of Silent Manga Round 5.Combine both those themes as a practical challenge to create stories. 前回、もし漫画家と、編集者が打ち合わせをするなら、まず順を追ってこうするだろうとお話しました。Last week, we showed you how we'd approach the story creation like this. テーマの意味を考えてみる。Think about the meanings of the theme. テーマから連想する単語をとにかくランダムにメモしていき、アイデアの種とする。Write down all the random words that comes to your mind and use them as the seeds of ideas. その次に、物語の核となるメインテーマを決める。Determine the main theme that will be the core of the story. 友情とコミュニケーションツールの両方をメインテーマにするのではなく、物語の核となるメインテーマをどちらか一つにする。Do not make both the main theme. Instead, make one theme and use the other as a spice to enhance the effects of the main theme, the core.大切なことは、どんな形で読者を喜ばせるかという物語のセールスポイントで、この段階で大体、友情をメインにするならドラマで読者を感動させようとか、コミュニケーションツールをメインにするならアイデア勝負で読者をあっと言わせようなどという、方向性がおぼろげに見えてくると思います。The most important thing here is to keep asking yourself, how do we entertain the readers? And this main theme is the very tool that we utilize to meet that objective.For example, if friendship is the main theme, we use human drama to ignite the emotions of the readers. If communication tool is the main theme, we use amazing ideas and gadgets to excite the readers with expectations, and so on. You can already see the direction we are heading from these statements. さて、いよいよ次のステップですが、私たちなら、キャラクターの役割と配置を話し合うと思います。And on to the next step. We then work with the characters, their role and placement. Like this, character A and B. 友情をメインテーマにした場合、登場するキャラクターは最低2人、主人公 A1 人だけで友情というテーマを描くことはできません。仮に主人公 A というキャラと、その相手役 B というキャラクターを置いてみます。To illustrate friendship,There really must be at least two characters. Friendship is an emotion that happens between two people. So let's say we have protagonist A and his partner B. その A と B の間に友情があるわけですが、その A と B のキャラクターの役割をざっとランダムに上げてみるわけです。So there is the friendship between A and B. And write down the relationships or the rules of the character A and B.At random, in pairs, like this. 例えば、主人公 A を私とすれば B は親友、A をピッチャーとすれば B はキャッチャー、A を刑事とすれば、B は相棒、A を漁師とすれば B は同僚、A を兵士とすれば B は戦友、A を老人とすれば、B は幼馴染。A をサッカー選手とすれば、B はチームメイトなどなどで、このようにランダムに A と B のキャラクターの役割を上げてみて、その間にある友情のエピソードを想像してみます。 Jot down these random rules, making pairs of them as you write down like this. Then imagine what episodes of friendship could happen between those rules. ただ、漫画家や編集者なら、この段階ではごく普通の当たり前の友情しか書けないのではないかと思ってしまいます。やはり、読者に喜んでもらうことが大切なので、漫画家と編集者はここからある要素を盛り込みます。それが意外性です。But looking at this list, manga creators and editors would immediately know that by using only these combinations, you can only really make an ordinary tale. To entertain the readers, we need to add one more element to the mix.
And that magic ingredient, ladies and gentlemen, is the element of surprise. 例えば B のキャラクターに、の役割に意外性を盛り込むとこんな感じに変わります。To add the surprise into character B, we would have a list like this. 私といじめっ子、ピッチャーと対戦チームのバッター、刑事と泥棒、漁師と猟犬、兵士と敵兵、老人と少年、サッカー選手と審判、などなど。 And so on. 一見友情が芽生えそうにない関係ですが、もしここに友情が芽生えたらどうでしょう？ Those may not at first seem like likely combinations for friendship, but what if they became friends? もしかすると読者はもっと面白く読んでくれるかもしれないと私たちは考えるわけです。That's the moment we'd think, hey, the readers might be more interested in this. こうして考えたキャラクターの役割と配置の間に友情があると考えて、最初にテーマの意味を考えたときに連想した言葉をたくさん入れてみます。So imagine, what if there were a friendship between those role pairs? And at the seeds of ideas, that words that we imagined earlier on between A and B. すると何かしらの物語やエピソードのアイデアが浮かびやすくなってきます。Now it is much easier to imagine some kind of stories or episodes, fragments of storylines that you can weave together into a full storyline. まずそうして友情をメインテーマにした物語やエピソードの中に Work like this to create a friendship story core. 最後に気の利いた道具として、コミュニケーションツールを入れ込んでみるわけです。 And lastly, use the communication tool to spice up the core story. See, having sets of themes actually makes it easier to create stories. 次回、漫画家や編集者がコミュニケーションツールを物語に入れ込むとき、さらにはそれをメインテーマにするときにはどのように打ち合わせをするのか、をシミュレーションしたいと思います。Next week, we'll continue the simulated meeting to spice up the story using communication tool, making the best of it. もちろん、漫画家や編集者にはそれぞれ、いろんなアイデアの出し方がありますし、打ち合わせのやり方も多種多様です。ただ、テーマに迷っている方は、まずこのコーナーを参考にして、自分なりの最高の物語の作り方を編み出してください。Every creator and editor has his or her unique ways of coming up with ideas, but if you are feeling a bit lost about how to make use of the themes, we strongly recommend that you start trying the method we just showed you. We're sure this will help you build a great story and develop your own methods of the story creation. Got it? See you next time. Bye bye.